Hingke vibe song ang kok bisi sayang norok pila video nai pagira di video nai mani porowo ang norok bai food kok sanai. Naigra norok sining video. Hingke vibe song norok kesam ketal joto no mosamong chini group o naima no chini group ni mong ka hayong dance group hingke norok sung no contact khamun hingke screen no number joto ajago norok sung bai contact khlai kwrwngui mano.